Bareng ya, abis lohor. Mak mau ke warung dulu beli telur. Mak, Ojak mau ngomong, Mak, sebentar. Nah ini juga kan lagi ngomong. Bukan itu, Mak, maksudnya, Mak. Duduk dulu deh, Mak. Ada apaan sih, Jak? Mak. Apa-apa. Sapri, Rahmat, maaf lahir batin, Pri. Iya, sama-sama. Jak, lu gak ngojek? Kagak. Kenapa? Ngambil cuti? Kata emak jangan dulu. Emak masih trauma sama kejadiannya Tati. Lu mau pulang, Jak? Gue anter yuk. Gak usah, Pur. Gue jalan kaki aja udah deket kok. Encang, Encing. Saya pamit dulu ya. Iya. Man, ntar kalau lu ke Semarang, salam ya sama keluarga calon bini lu. Iya, Cang. Sekalian juga kalau emak lu sempet ajak kemari ya. Iya, Cing. Insya Allah. Lu yang penting niat nikah sama si Titi, niatnya baik. Tini, Cang, bukan Titi. Terserah lu dah. Yang penting jangan lupa pesan gua tadi. Iya, Cang. Kalau gitu saya pamit dulu ya. Assalamualaikum. Salam. Bang, syarat-syarat bikin SIM baru tuh apa aja? Cukup KTP lo doang. Hanya KTP doang? Nggak ada yang lain gitu? Iya. KTP lo udah DKI belum? Beuh, saya kan orang sini, lahir di sini. Ya pastilah KTP saya orang DKI. Ya udah itu doang persyaratannya, gampang. Cuma itu aja. Tunggu sebentar ya. Gua angkat telepon dulu nih. Ya. Apaan, Be? Mampir dulu lah. Dari mana lu? Habis beli lauk, Be, buat makan siang sama emak. Oh. Mau ngopi lu? Enggak. Gini-gini, atau lu makan gado-gado ya, biar gua panggilin si Surti. Enggak, Be. Iya, Mak. Tadi saya udah ngobrol banyak sama Encang dulu. Iya. Ntar saya ke kaki lima dulu, baru pulang. Iya, Mak. Waalaikumsalam. Yaudah nih, Bang. Bang, kira-kira ongkos bikin SIM berapa, Bang? Berhubung lo temennya Sapri, lo juga kenal sama Bang Udin. Gua kasih harga temen aja dah. Berapa harga temen? 700.000 aja. Beuh, mahal amat. Lo tinggal pilih dah. Kalau lo ikut jalur resmi, lo harus ikut tes tulis. Kalau lo gagal, lo harus nunggu 2 minggu, baru lo bisa ikut tes lagi. Terserah lo deh, mau jalur tol atau jalur lambat. Saya sih maunya yang cepet, Bang. Tapi duit saya cuma 300.000. Jadi menurut Babe gimana? Waktu warga sini yasinan di rumah mertua lo, gue cuman bisa lihat si Mae dari jauh. Gue kasihan sama dia. Dia kayaknya kesepian sejak ditinggal si Tati. Babe jawab dulu pertanyaan Ojak. Iya bentar. Gue juga baru mau jawab pertanyaan lo tadi. Ya udah jawab dah. Jak, kalau lo pulang ke Depok, kasihan mertua lo di sini sendirian, kagak ada yang jagain. Kalau gue kan belum jelas statusnya sama mertua lo, belum sah. Bang Udin. Ngapain lo manggil gua? Bang Udin benar. Maksud lo apa? Kalau bikin SIM lewat calo itu lebih mahal ya, Bang. Mendingan lewat jalur resmi, ke Samsat langsung bikin SIM-nya. Apa gua bilang? Bikin SIM mana ada yang murah lewat calo. Mereka kan cari duit dari situ. Iya bang, makasih ya sebelumnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dapet lauknya? Dapet, Mak. Ya udah, taruh sono dulu dah. Ntar makannya bareng ya, abis lohor. Mak mau ke warung dulu beli telur. Mak, Ojak mau ngomong, Mak, sebentar. Nah ini juga kan lagi ngomong. Bukan itu, Mak, maksudnya, Mak. Duduk dulu deh, Mak. Ada apaan sih, Jak? Mak, kan sekarang Tati udah nggak ada, Mak. Ojak balik ke Depok aja ya, Mak. Ojak tinggal mama Ojak. Dulu waktu masih ada Tati, lu mantu emak. Itu artinya lu juga anak emak. Sekarang biar kata si Tati udah kagak ada, lu tetep anak emak. Lu di sini aja ya. Kagak usah kemana-mana. Iya, Mak. Alhamdulillah. Di, lu jangan terlalu masukin hati omongan si Naim. Ya emang orangnya begitu. Ulu Pak Haji, nggak apa-apa. Saya mah sudah biasa. Waalaikumsalam. Ada apa, Tis? Oh, kamu sudah di rumah? Ya, alhamdulillah. Ya udah tuh, Bapak sekarang pulang. Ya, waalaikumsalam. Ji, saya pamit dulu ya. Lu mau kemana, Di? Itu si Tisna katanya udah di rumah. Duit buat beli HP barunya sudah ada, Ji. Alhamdulillah, gue ikutan senang, Di. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas, makasih ya. Udah, Man? Udah, Det. Kagak ada masalah kan? Alhamdulillah. Entang gua ngerestuin pernikahan gua sama Tini. Alhamdulillah. Selamat, Man. Selamat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Be. Dari mana lo? Ini habis beli telur di warung. Oh. Babe mau kemana? Gue mau ngider, Mai. Narikin kontrakan. Oh. Mai, gue juga kehilangan si Tati. Gimana-gimana juga gue kenal si Tati dari masih orok. Iya, Be. Makasih. Lu yang sabar ya, Mai. Iya. Saya pulang dulu ya, Be. Bareng aja. Lah, katanya Babe mau narikin uang kontrakan di sono. Gue lupa, Mai. Yang sebelah sono belum gue tarikin. Bro, Det, dagangan gue ada yang beli nggak? Kagak. Tapi tadi gue ambil segelas, Man. Habis gue haus banget. Iya, Man. Saya juga ambil segelas. Ya, hitung-hitung upah jagain gerobak lo dah. Betul, Man. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Uluh, uluh. Ini duitnya, Tis. Iya, Pak. Cukup gitu buat beli HP Bapak yang baru, teh, Tis. Insya Allah cukup, Pak. Tapi beli HP-nya yang murah aja ya. Ulu, kan Bapak juga sudah bilang sama kamu, yang murah aja, yang penting mah pencetannya bagus, lancar, terus baterainya yang awet. Tapi kalau udah dibeliin HP, uang Tis tinggal 100.000, Pak. Iya nggak apa-apa, nanti kalau sudah nyampe di tokonya, HP Bapak aja jual. Mungkin laku atuh Tis 50.000 juga. Ya udah tuh Pak, ayo. Ayo kemana? Ya beli HP-nya atuh Pak. Ulu, kirain Bapak teh ke warung Sodik minum kopi lagi sama makan gorengan. Ayo atuh. Ayo. Ayo. Mak, maafin Surti ya, Mak. Kemarin Surti nggak sempet takjiah ke Pondok Gede. Mak jangan sedih ya, Mak. Pokoknya Mak kalau butuh bantuan Surti, mau bikin kue atau mau apapun, Mak jangan sungkan-sungkan, Mak. Manggil Surti aja ya, Mak. Tis. Iya, Pak. Nanti sebelum ke toko HP, mampir dulu ke kaki lima. Bapak mau ngapain ke kaki lima? Ulu, Bapak teh lapar, Tis. Tadi sarapan cuman minum kopi sama makan gorengan aja di warung Sodik. Bapak teh mau makan ketoprak. Iya, Pak. Tapi makan ketopraknya setengah-setengah aja ya. Yes, no problem. Ketopraknya setengah-setengah dua ya. Siap, Kang. Aduh, Tok. Apa lu? Gua mau ke rumah Haji Imron dulu ya. Ngapain? Bayar kontrakan. Kontrakan gua udah jatuh tempo nih. Udah. Mas. Ya, Bang. Makasih, Bang. Abang-abang semuanya ya. Ya. Insya Allah. Pak. Apa? Beli HP-nya nanti-nanti lagi aja ya, Pak. Olo, kamu teh apa lagi atuh, Tis? Tis teh lupa, Pak. Kontrakan kita kan jatuh temponya minggu depan, Pak. Ya udah tuh nggak usah beli HP-nya. Daripada minggu depan kita tidur di jalanan. Yang penting mas sekarang makan ketoprak dulu, Bapak lapar. Ya, Pak. Ayo. Bang.